Pāngmonshi kapi kasang 13. Ahui kazatbingwui ain. Prohona Moses eina Aaronli hānga, kachikathā mi akhawui phasāli khawor kathāla khavātla chukharuda awui phasāwui ahuili phareiwui yur sāthuihaiakha, Aaronwuili nilala, anaomayara pāngmonbingwuili nilala khuirālu. Kala athumna hui kazat chi munlāk eina yangra. Kala kakazā apam chiwui ahā charhairasā, kala khangachāwui ahuili thukmeihairasāakha, chi phareina. Pāngmonna yangkahaiwui thili a makatharana da chishat haora. Kha awui phasāwui ahuili kakā apam chi charlala ahuili thukmeida matheisākha, kala chiwui ahā chi macharakha, kazat khalei pā chili pāngmonna shini thang shungnar haora. Kala kashine thang pāngmonna yangra. Kala kazat chi awui mikenli chichingakha, kala ahuili mamanvāsākha, shini thang shungnarluira. Kala kashine thang pāngmonna yangluishitra. Kala kazat chi thengsanghaiakha, kala ahuili mamanvāsākha, pāngmon china katharna da chishatra. Hiya ahui khavāt manga. Ana awui kashan kachon ngasāda tharhaora. Kha pāngmonna yangkahaiwui thili ahui khavāt chi manvāhaisākha, pāngmonli a chitheiluishitra. Kala ana yanglaga khavāt chi ahuili manvāakha, pāngmonna matharmana da chishatra. Chi phareina. Mi akhali pharei kazāhaiakha, ali pāngmonwui mangāli khuivāra. Kala pāngmonna ali yangra. Yanglaga ahuili khawor chi charakha, kala ahā chi charhaiakha, kala khawor chi sānui shonakha, chiya pharei khangapharna. Kala pāngmonna ali matharmana da chishatra. Kala ali manarmara kaje a matharmana. Kala pāngmonna yanglaga pharei phasā tumda akui eina thuilaga aphei eina tangda kazāsāakha, pāngmonna yangphara. Pāngmonna munlāk eina yanglaga asā tumda charsāakha, kakazāpa chi thara da chishatra. Kaje charserhaiakha tharkahaina. Kha sānui shonakha a hi matharmana. Kala pāngmonna sānui kashon chi yanglaga matharmana da chishatra. Kaje sānui kashinon hi matharmana, chi phareina. Kha sānui kashinon chi char ungluishitakha, ana pāngmonli a chitheira. Kala pāngmonna munlāk eina yanglaga kazat chi thenghaida charungakha thara da chishatra, a thara. Kachikathā akhawui phasāli moksā shoklaga, raihailaga, apam chili charda worshokakha, la hung charda shokakha, pāngmonli a chitheira. Kala pāngmonna munlāk eina yanglaga ahuili thukmeida kazāakha, kala ahā charakha, moksā pamli pharei kashokna. Chieina mi chi matharmana da chishatra. Kha munlāk eina yanglaga ahā macharakha, kala ahuili thukda makazāmada thenghaiakha, shini thang shungnar haora. Kha china ahuili manvāhaiakha, kazāt kashina, chieina matharmana da chishatra. Kha kakazā chi leilala mamaivāakha chiya moksāwui khangakhaina. Chieina pāngmonna thara da chishatra. La meina phasā chuida ahui pamli charda la hungda sāsan shokakha, pāngmon china munlāk eina yanglaga ahā char kala ahuili thukda kazā sāakha chi phāreina. Mei kachui khangakhaili phārei kashokna. Chieina pāngmon china matharmana da chishatra. Kha munlāk eina yanglaga ahāla machar, ahuilila thukmeida makazāmada thenghaiakha, shini thang shungnar haora. Kala kashine thang pāngmonna yangluilaga ahui kateili manvāhaiakha, pāngmonna matharmana da chishatra, kaje hi phārei kazatna. Kha ahui kateili mamaivāla thenghaida kakazā matheiakha, mei kachui china khaorna, chieina thara da chishatra, kaje chi mei kachuiwui khangakhai maya. Shanaonilala, mayarnaonilala, akuili la morhāli kakazā leiakha, pāngmonna kazat chi munlāk eina yangra, kala ahuili thukmeida kazā, kala ahā manipda hung zikhaiakha matharmana da chishatra. Kaje chi kuiwui la morhāwui phārei khamuiya yur akhana. Khamuiya kazat chi pāngmonna munlāk eina yanglaga ahuili mathukmeiakha, kala ahā kazik maphor sāakha, kakazāpa chili shini thang shungnar haora. Kala kashine thang pāngmonna munlāk eina yangluilaga khamui chi mamanvāakha, mahungchar kala khamuiya chi ahuili mathukmeiakha, khamui pam chi maningla ahā simiser haora. Kala khamui khaleipa chili shini thang shungnarluira. Kashine thang pāngmonna munda yanglaga khamui chi mamansangakha, kala ahuili mathukmeiakha, pāngmonna thara da chishatra. Kala awui kachon ngasi ngasakta thara. Kha tharkahaiwui thili khamui chi maisanghaiakha, kala ahuili thukmeihaiakha, pāngmonna ali yangluira. Kala kalikhada ahuili maisangakha, ahā kahung makahung mayangluila a makatharna da chishatra. Kha awui mikenli khamui chi thenghaida ahā kazik phorakha chi raikahaina, tharkahaina, chieina pāngmonna thara da chishatra. Shanaola mayarnaowui phasāli kachar chukkharada leiakha, pāngmonna munlāk eina yangra, kala phasāwui ahuili chukkhara chi morthuthaiakha, chi phartheng kakazāna, a thara. Mi akhawui kuisam puhaiakha kui ngakoklala thara. Mi akhawui sam khaveiwui eina nilala, nachiwui eina nilala, puhaida ngakokhailala thara. Kha khavaili nilala, kuili nilala, khangakok pamli hungrisi, charrisida kakazā chon leiakha chi akuili kala khavaili phārei kashokna. Pāngmonna munlāk eina yanglaga khavei kahingli nilala, kui khangakokli nilala, hungrisi, charrisida kakazā chi ahuili phārei kakazā thāda worshok sākha, a phārei kakazā mina, awui akuili kakazāna, pāngmonna a matharmana da chishatmi phalungra. Phārei kakazā mina chonshi kakak ngavaira, kala awui kuisam masekmara, morchai ato eina tangda kuirunra, kala makathar makathar tavaora. Kazāt chi leilakha eina tangda mipā chi matharchingmana, a hi makatharana, kala ramra kānshokta amang vāsomra. Pharei kazāt kakā sāri leiakha, sahāla tawon sāri nilala, la kachikathā tawonla sahā kachon, maningakha sāhui, la sāhui eina sākakhuiwui ot akai akhali kazāt chi matekrisi, la hungrisi da theiakha, chi pharei kazātna, kala chi pāngmonli chithei phalungra. Pāngmonna kazāt chi munlāk eina yangra, kala kazāt kakā ot chi shini thang shungnar haora. Kala ana kashine thang yangluira. Kalikhada kazāt chi chairan ranu, chaipar ranu, sāhui eina kasā ot ranu, kazāt chi maisangakha makaphā kazātna, makatharana. Sahā kachon nilala, tawon kachon nilala, sāhui ranu, sāhui eina sākakhui ot ranu, rikta haora. Chi manpailāk kahaiya phareina, meili rikta phalungra. Kha pāngmonna munlāk eina yanglaga chonsā chili, kala sāhui eina sākakhui kachon chili mamaisangakha, kazāt kakā kachon chi ngasi khavai pāngmonna kasora. Kala shini thang shungnar haora. Kala kazāt kakā ot chi ngasi kahaiwui thili pāngmonna munlāk eina yangluira. Kazāt chi mamaisanglala, kazāt chi mangacheiakha chi matharmana. Pharei kazāt chi khanukli ranu, mangāli ranu, nathumna meili rikta phalungra. Kha pāngmonna yangluishitlaga ngasi kahai thili shimān mamānhaiakha, kachon nilala, sāhui nilala, kazāt pam chi serkhui haora. Kala kazāt chi chairanlala, chaipharlala, kachon chili hanluida rāshokakha chi mansangda lei. Kazāt kakazā pam chi rikta haora. Kha chairan nilala, chaiphar nilala, kachonla, sāhui eina sākakhuila, ngasi kahaiwui thili kazāt chi shimānhaiakha, kakhane sāda ngasiluishitra, kala tharhaora. Hithāda sāda sahā kachon ranu, tawon kachon ranu, chairanlila, chaipharlila, sāhui eina kasā otlila, kathar makathar theikhui khavai hi pharei kakazāli ngarang khavai ainna.